Bampangi kati na Kristo, beto zola banda kilokola ya beto na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Bika lemvo pe kiyenge ya Nzambi vwanda na beno nyonso. Nous chantons la louange de Dieu chaque jour et nous célébrons éternellement ton nom. Amen. Amen. Beto ke kuyimbila nzimbu yina ya 628 na kintwadi. Mwana Nzambi kuna zulu, ele yo mukebesi, motoko, tokuli kwenda, yolele kulandanga. Kuna lemvo wako wingi, mu mitima mieto yo, kasi bo twayidulanga, mina miaku mia nyonso. Sakumuna mabu maku, nana kambwa maumu, kasi bantu bena bamu, na kuzitisa nati. Tula lemvo waku wingi, mu mitima mieto yo, kasi bo twayidulanga, mina miaku mia nyonso. Tula lemvo waku wingi, mu mitima mieto yo, kasi bo twayidulanga, mina miaku mia nyonso. Amen. Bika beto sambila. Nge Nzambi na mazulu, nkembo swasikwa na tambula matondo ya beto. Samu ti nge ke Nzambi yina me fwanana na kuyamba nzitusu ya beto, matondo ya beto, masika ya beto. Matondo na ntangu yayi nge me pesa beto, nge me keba beto mpimpa nyonso, nge me pesa beto suka ya bubu yayi, na nge ke na tatamana kuvwanda na beto. Matondo samu na ntangu yayi nge me pesa na beto na kuvwanda na makulu ya nge, kwiza yala ntangu yayi. Mbatukulu ti sukunu ya kilokola yayi, vwanda mfumu, vwanda ntwadisi, bangimbudulu, tusambulu, mambu ya nge, yala nyonso na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Bampangi na Kristo, na ntangu yayi beto zola yambasana. Na mambu ya Nzambi ke na zonza ti beto yambasana, beto na beto, mutindu Nzambi kuyambaka beto na nzila ya Yesu Kristo. Ni na yina kisika nyonso yina nge ikele, na ville, na continent, na quartier yina nge ikele, nge vwanda na inzo ya kuvwanda, encore couché, ya kutelama, beto kwiza na kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Nzambi yamba nge, na yandi kotisa nge na kiese ya lukutakanu yayi, na kutambula lusakumunu ya yandi. Bika beto nyonso twiza kweto mu yenge. Tata Nzambi katu sakumuna mwana katusalilanga mpe. Beto ke yimbila nzimbu yina ke kotisa beto na kiese ya lukutakanu yayi. Kiese tukala tuyimbileno. Ntangu yayi beto ke lomba na mpangi mosi na commission technique na kunata beto na lusambulu ina ke kotisa beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Ntangu me kulunga, Tata Nzambi, yina nge me kukubikila beto mambu ya nge. Buna vwandisa beto na makulu ya nge, Tata Nzambi, na kuwa na kudimba yina nge Nzambi nge me kukubikila dibundu ya nge. Sadila, Tata Nzambi, kisielo ya nge yina nge me kutelemisa na kulonga, na kulongilika dibundu ya nge. Bieka mambu ya nge mutindu kele zola na nlemvo. Na nkumbu ya Kristo Yesu beto me kulomba mutindu yina. Amen. Amen. Beto ke kuyimbila bibuku zole ya Yimbila mu kembisa Nzambi 123. Dimbanga ndinga Yesu. Dimbanga ndinga Yesu. Mwana Nzambi. Dimbanga ndinga Yesu. Mwana Nzambi. Dimbanga ndinga Yesu. Mwana Nzambi. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Tika makutikima. Tika Yesu, tika makutikima. Tika Yesu, tika makutikima. Tika Yesu, tika makutikima. Tika Yesu. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Matondo. Bampangi kati na Kristo, mutindu kele kutwadisila beto guide biblique ya beto, calendrier ya beto, beto ke kutanga mambu yina kele ya kusonama na nkanda ya zole ya Paulo na bisi Korinto, kikapu ya 5, beto ke banda na kibuku yina ya 13, na ke kusukisa na kibuku yina ya 17. Nous allons lire dans la deuxième épître de Paul aux Corinthiens, au chapitre 5, les versets 13 à 17. Tata Jérôme ke tangila beto yawu na Kikongo ntete, ba beto tanga yawu. Beto me kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto, na nkanda ya zole na dibundu ya bisi Tesalonika, kikapu ya 5, kibuku ya 13 te 17. Beto me kutanga na nkumbu ya Kristo. Kadi vo twena diela dia yedidila, twenina bo kwa Nzambi, vo twena diela dia sikama, twenina bo kwa beto. Kadi zola kwa Kristo kutuyalanga bu tuzengele diadi, vo mosi wafwila babonsono, i kuma bau babonsono bamana fwa. Yandi wafwila babonsono, mpasi bena moyo ka bakala moyo kwa bau kibeni ko, kansi kwa ndiena wabafwila ye wabafulukila. I diau, tuka bwau bu, ka tuzeyi muntu bonso bu kena mu nsuni ko, vo twazaya mpe Kristo mu nsuni, bwabu ka tuvutukidi kuzaya bobo ko. I kuma, vo muntu wena mu Kristo Yesu, vo muntu wena mu Kristo, yandi i nsemono ya mpa, ya nkulu yamana vioka, ya mpa ya vingana. Amen. Amen. Beto ke tanga na luputu. En effet, si nous avons fait preuve de folie, c'était pour Dieu. Si nous sommes raisonnables, c'est pour vous. C'est que l'amour de Christ nous presse, parce que nous sommes convaincus que si un seul est mort pour tous, tous donc sont morts. Et s'il est mort pour tous, c'était afin que ceux qui vivent ne vivent plus pour eux-mêmes, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Ainsi, désormais, nous ne percevons plus personne de manière humaine, et si nous avons connu Christ de manière purement humaine, maintenant nous ne le connaissons plus ainsi. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto ke na tatamana na ntu ya nsamu ya beto, yina ke na kuzonza lulendo ya yandi yina me fuluka na luzingu ya beto. La puissance du ressuscité dans nos vies. Nguya ya mosekwi kati na bomoi na biso. Beto ke na lumingu yayi me landa, yina beto me ku commémorer, kuyindula banzungu na mfulukulu ya Yesu Kristo. Na yayi beto ke na yindula mambu yina ndandu ya mfulukulu, to ya mfwilu na ya mfulukulu ya Yesu Kristo. Mpe mambu yayi Paulo ke na zonza, yandi ke na zonza, yandi me banda na kuzonza diambu mosi ti beto me kuma mutindu babantu yina ba ke na kubokila babantu ya lumputu ti les fous de Dieu. Samu na zola yina ke na ku animer bawu na Yesu Kristo. Samu na zèle yina, na kimfuzi yina me kotila bawu na lulendo ya mpeve ya longo. Ba me kuma babantu, si babantu yina vwandi tala bawu, ba lenda zonza pena, ah, mais inki kwandi? Babantu yayi, est-ce que vraiment ba me perdre raison? Tu veux, parce que zola, yandi ke na zonza ti l'amour du Christ nous presse. Zola me fuluka na bawu, na ba lenda vwanda, ba lenda dingalala ve na ntadisi ya zola yina. Ya ke na nata bawu na kusadila Tata Nzambi. Ya ke na nata bawu na ku braver même bamambu ya ntisi. Babantu ya nkaka, ba me bokila bawu les fous de Dieu. Mais yandi ke na zonza ti na ntadisi ya bankwa Kristo, bawu kele bantu yina ya raisonnable. Samu na kutwadisa babantu, samu na kusungika babantu, samu na kulonga dibundu, dibundu. Mais bayina zaba mambu yayi ve, ba ke na tala ba Pauli to bankwa Kristo ya nkaka mutindu babantu me perdre raison. Parce que babantu ya nkaka ke talaka ti kusambila na kusadila Tata Nzambi, c'est comme si ya ke diambu ya pamba pamba. Ah, mais bawu yayi. Mais na beto, bankwa Kristo, ya ke diambu ya nene. Ya ke diambu ya nene. Samu ti beto me bakula lulendo ya Nzambi, lulendo ya lusambulu na ndandu ya yawu. Bampangi kati na Kristo, yayi beto ke na landa bamambu yina Paulo ke na zonza, beto me kwiza bakula diambu. Yandi ti Kristo me kwiza kufwa samu na beto nyonso, na yandi me fuluka mpe samu na beto nyonso. Na yina beto ke na tala ti si beto lenda vwanda moyo, parce que yina Kristo me fuluka, yandi me pesa beto moyo, beto mpe me vwanda babantu ya kufwa, na beto me fuluka na Yesu Kristo, babantu ya kufwa samu na masumu ya beto. Mais Kristo me nata beto na mfulukulu. Ni yina Paulo ke na zonza ti beto nyonso yina me kufuluka, nga diambu ya mbote, si beto ke moyo na nzila ya Yesu Kristo, beto fwana kuvwanda mpe ya moyo na kusadila Yesu Kristo. Si nous vivons par le Christ, alors nous devons aussi vivre pour le Christ. Si beto ke moyo na Kristo, yandi me kwiza fulukisa beto. Alors moyo ya beto mpe fwana kukembisa yandi, kizingu ya beto nyonso. Samu ti nous devons notre vie au Christ, ngani kuvwanda ya moyo samu na yandi, na beto mosi ve, na mpangi ya nge ve. Kusala samu na mpangi ya nge ve, samu na kukilakisa nge ve mosi ve, kuyidika bamambu, kuconcevoir samu, mais vivons pour le Christ, parce que c'est lui qui nous a donné la vie par sa résurrection. Bampangi kati na Kristo, yina beto zola zonza, est-ce que kizingu ya beto, ya ke na kukembisa Tata Nzambi? Cela veut dire que vivre pour le Christ, to kuvwanda moyo samu na Kristo, kozala na bomoi mpo na Kristo, elingi koloba kotosa mibeko na ye, kotambola lolenge oyo ezokumisa nkombo na ye. Beto vwanda moyo samu na kukembisa Tata Nzambi, samu na kuzitisa nkumbu ya yandi. Donc kizingu ya beto ya ke kaka samu na kukembisa Tata Nzambi. Oh, babantu lumputu ke yimbilaka: Que ma vie soit une fleur, alléluia, un parfum pour toi, Seigneur, alléluia. Que chaque jour, à chaque heure, alléluia, en moi tu aies ta demeure, alléluia. Nga ntangu nyonso, na minute nyonso, kizingu ya beto kaka ni kukembisa Tata Nzambi. Vivre pour le Seigneur. E yina beto ke na kuvivre samu na Tata Nzambi, yandi mpe ke kuyidikila beto bamambu yina ke kuyangidika beto na kupesa beto mbombolo na kiese na mayangi ya kudiata na yandi. Paulo ke na kuzonza diaka diambu ya nkaka ti nzayulu ya beto, notre connaissance n'est plus charnelle, mais nzayulu ya beto ya fwana kuvwanda maintenant ya kimpeve. Mayele ya beto fwana vwanda ya kimpeve na manima ya mfulukulu ya Yesu Kristo. Beto fwana, yina beto me fuluka beto mpe kintwadi na yandi. Nga nyonso yina ba raisonnement ya beto ya kutengama, ba raisonnement ya beto ya erroné, ya bikana na ndiamu yina ya Yesu Kristo, yina beto me fuluka, ni kuvwanda na mayele ya nkaka, le renouvellement de notre intelligence par la puissance du Saint-Esprit. Parce que beto me fuluka kintwadi na Yesu Kristo, mutindu ya beto ya kuraisonner fwana kuchanger. Mutindu ya yina beto zabilaka Yesu Kristo mpe fwana kuchanger. Ah, bampangi kati na Kristo, bantangu mingi, bankwa Kristo, beto ke na kutanga kibibila kaka ni mosi, mais ba interprétation kele mingi. Muntu na muntu na raisonnement ya yandi. Muntu na muntu na interprétation ya yandi. Muntu na muntu na nzayulu ya yandi yina yandi ke na kuzabila Yesu Kristo. Même bankwa Kristo nge ke kuwa bawu, ba ke kwenda kuraisonner mutindu babantu yina ke bankwa Kristo ve. Ba ke na kuconsidérer Yesu mutindu yina nkwa Kristo zola zabila yandi ve. Mais normalement, nkwa Kristo, nzayulu ya yandi ya Yesu Kristo, ya fwana kuvwanda une connaissance éclairée par le Saint-Esprit. C'est-à-dire que Mpeve ya Longo twadisa beto, yina beto ke na tanga mambu ya yandi. Ni na kuzonza mutindu nsonika nkunga ya 119, que ouvre mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Mpangi kati na Kristo, nzayulu ya beto ya Yesu Kristo fwana kuvwanda yina Mpeve ya Longo yina ke longi ya beto. L'enseignant par excellence, c'est le Saint-Esprit. Nga ni yandi zola lakisa beto, ni yandi fwana kulakisa beto Yesu kele ni nani. Wapi mutindu me lunga samu na kusadila yandi. Wapi mutindu beto fwana tambula kintwadi na yandi. Donc, ntangu nyonso yina nge ke na tanga mambu ya Nzambi, kutanga yawu na mayele ya nge ve, kutanga yawu parce que nge zaba kutanga ve, parce que nge ke grand intellectuel ve, parce que tu es capable d'interpréter la parole de Dieu comme tu veux, mais muntu ya nkaka me zonza ti mambu ya Nzambi ya kele mutindu mfinda ya nene. La parole de Dieu peut ressembler à une grande forêt. Na muntu yina me kota kuna, si yandi ke na guide ve, ya lenda mpe zimbisa nge. Ya lenda zimbisa nge. Ni yina bampangi kati na Kristo, Nzayulu ya beto ya Kristo fwana kuchanger, ya ntama ve, mais yina ke éclairé na Mpeve ya Longo. Ni yina mpe beto fwana kulomba ti Tata Nzambi yina me zonza ti fungula meso ya munu, samu ti mu tala mpinda yina kele na mambu ya nge. Yina ni lusambulu yina nsoniki ya nkunga yina ya 119 me kusala. Fungula meso ya munu, samu mu bakula bampinda yina kele na mambu ya nge. Mpeve ya Longo ke kwiza ni yandi muntu ke lenda kulakisa beto, kubangudila beto Yesu Kristo ni nani, Yesu Kristo wapi mutindu beto fwana tambula na yandi. Na mayela ya beto fwana kuchanger. Mutindu ya beto kutadila bamambu, na ya kubakusa mambu ya Nzambi fwana kuchanger. Na lulendo ya Mpeve ya Longo. Muntu yina me fuluka kintwadi ya Yesu Kristo, lenda vwanda diaka muntu yina ke tambula na kinsuni ve, muntu yina ke tambula na mayela ya yandi mosi ve, muntu yina ke tambula na ngolo ya yandi mosi ve, muntu yina ke tambula samu na ba intérêt ya yandi mosi ve, mais yandi ke na kutala intérêt ya Yesu Kristo, si yandi kele moyo, yandi kele na kudiata mutindu yina ya kulunga. Yina lenda yangidika Yesu Kristo. Ni yina Paulo yandi ti, si muntu kele na kati ya Kristo, yandi me kuma nsemono ya mbalu-mbalu. Il est une nouvelle créature. Bamambu ya ntama fwana kukatuka na ya mbalu-mbalu fwana kuremplacer. Yina beto ke na zonzela mfulukulu ya Yesu Kristo. Bayina nyonso, bizingu ya bawu me kufwa, kimuntu ya bawu me kufwa, le vieil homme est mort. Yina beto ke na fuluka kintwadi na Yesu Kristo. Yesu Kristo na yina yandi fulukaka, babantu talaka yandi na l'heure yandi vwandaka kwaku, mais yina yandi me fuluka, yandi me kuma Jésus glorifié. Nzutu ya yandi mpe bayina vwandi kutala yandi, na beto me tala na Jean, na l'île ya Patmos, yina yandi me tala Yesu Kristo, yandi me kubwa. Pourtant Yesu me dia kintwadi na yandi. Pourtant Yesu vwandi causer na yandi na l'heure yandi vwanda. Mais yina Yesu Kristo me fuluka. Yandi me lwata kinzambi ya yandi, yandi me kuma même bamilongoki ya yandi mosi, na l'heure yandi kwiza talana na Jean, na kisanga yina ya Patmos, ya Patamo, yandi me kubwa na ntoto, yandi me zonza ti Jean, ni munu. Ni munu. Mu ke Alpha na Omega, mbatukunu na nsukunu. Muntu ya nkaka. Beto mpe, nga kizingu ya beto, na manima ya kubwabana na Yesu Kristo, na manima ya kufulukuswa na Yesu Kristo, kizingu ya beto fwana kuchanger. Bayina vwandi diata na beto kintwadi, bayina vwandi kudia na beto kintwadi, bayina vwandi kwenda tambula beto na kintwadi. Na yina beto vwandaka na inza ya kufwa samu na masumu ya beto. Na yina beto me fuluka, mfulukulu ya beto na Yesu Kristo, beto me kuma bantu ya nkaka. Nga bayina mpe ke na tala beto, ba tala ti muntu yayi me kuma muntu ya nkaka. Muntu yayi me kuma na kitezo ya nkaka. Muntu yayi me kuma na ndiatulu ya nkaka. Bamambu yina ya ntama me kuluta na ya mbalu-mbalu me kwiza kuyingana. Mpangi ya munu, est-ce que kizingu ya beto réellement ya me kituka kintwadi na mfulukulu ya Yesu Kristo, to beto ke kaka na bamambu yina ya ntama, yina vwanda na beto, yina vwandi garder beto na l'heure beto me vwanda ya kufwa samu na masumu ya beto? Na kilumbu yayi diaka, mpangi ya munu, mu zola zonza na nge ti Yesu yina me fuluka, me fuluka mpe kintwadi na nge, nga ni kupesa yandi kizingu ya nge, yandi fulukisa yawu. Si kizingu ya nge ke ntete ya kufwa, si mamambu ya nge ke ntete ya ntama, si nge ke ntete na kinanga ya masumu, Yesu ke prêt. Si nge me pesa yandi kizingu ya nge, na kufulukisa nge, na kusala nge muntu ya nkaka, na kusala nge muntu yina ya me kuma na raisonnement ya nkaka, mutindu ya nkaka ya kutadila bamambu. Bika Nzambi sadisa nge, mpangi ya munu. Ni na kuzonza mpe, yina beto ke na fuluka na Yesu Kristo, Yesu mpe ke fulukisa kizingu ya beto nyonso, na kimpeve kaka ve, mais na bamambu yina nyonso ke na kukwamisa nge, ke na kumonikisa nge mutindu muntu ya kufwa, ba ya nkaka ke na kutalana ti, ah, on dirait que mu kufwaka kaka déjà. Non, le Seigneur te ressuscite aujourd'hui. Nani ke na kufulukisa nge, samu kizingu ya nge vwanda ya mbalu-mbalu, na bamambu ya nge nyonso. Si kizingu ya nge vwandaka échec na échec, bika résurrection ya Yesu Kristo kunatina nge nungunu. Si nge vwandaka muntu ya kiadi na kiadi, mfulukulu ya Yesu Kristo natina nge kiese na mbombolo. Si nge me vwanda muntu yina bamambu ke na kuvwanda diaka ve, désespéré, bika mfulukulu ya Yesu kunatina nge espoir. Nzambi sakumuna nge na suka yayi. Amen. Amen. Matthieu 4:4. L'homme, il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. 2 Corinthiens 2:11. Afin de ne pas laisser à Satan l'avantage sur nous, car nous n'ignorons pas ses desseins. Beto bana ba Nzambi tutelameno, tusongeno lwantu yetu kwilameno, tuna nwana na vita mu ngolo zato, tuna bebisa ntangu zato, aleluya. Matondo. Yayi ntangu beto zola kota na lusambulu. Mpangi ya munu, mambu ya Nzambi ni yina ke kitulaka kizingu ya muntu. Na suka yayi, Yesu Kristo zola fulukisa diaka bizingu ya beto ti yindula mambu yayi. Est-ce que ya ke ba mambu ke na lakisa nge ntete ti nge ke muntu ya kufwa? Diaka. Yesu ke na ku-inviter nge na kupesa yandi kizingu ya yandi. Lomba yawu na lusambulu. Yandi zaba bansatu ya nge, yandi zaba mpasi ya nge. Tala beto ke na kwenda na mansukina presque ya bilumbu ya beto ya lusambulu ya 40 jours. Mais mon frère, ma sœur, Nzambi zola kufulukisa nge na kizingu ya nge, na mbelu ya nge, lomba na Tata Nzambi. Na kokila yayi, na suka yayi, pardon. Na suka yayi, pesa kizingu ya nge na Tata Nzambi, ya vwanda ya malu-malu, na mbelu ya nge, nge banda kudiata na Yesu Kristo. Na manima, beto ke sambila mpe samu na bizitu ya muntu na muntu. Matondo Tata Nzambi. Ti bika na mambu yayi ke na kulakisa beto ti yina nge me fuluka, nga beto mpe me fuluka beto nyonso. Bika mfulukulu ya nge kufulukisa kizingu ya mpangi ya munu. Kufulukisa kizingu ya tata, mama, toko ndumba. Ya vwanda mutindu ya nkaka ya kutadila bamambu. Mutindu ya nkaka ya zola yina beto lenda zodila nge Tata Nzambi. Mutindu ya nkaka ya kudiatila. Mutindu ya nkaka ya kuzonzila. Mutindu ya nkaka ya kuyindula bamambu. Ya vwanda ya malu-malu, samu ti si muntu ke na kati ya nge, yandi me kuma créature ya malu-malu, akomi ekelamu ya sika, makambo nyonso ya kala eleki, akomi moto ya sika. Tata Nzambi, bika nge kuzwa diaka kizingu ya muntu na muntu, ya vwanda kizingu ya kufuluka na kati ya nge, ya vwanda kizingu ya malu-malu na kati ya nge, ya vwanda kizingu ya ndungunu kati na nge. Yesu Kristo, nyonso yina me tula babana ya nge na kizingu ya lufwa, ya lufwa samu na masumu, ya kukatuka na mfulukulu ya nge, ya vwanda ya kutala na kizingu ya muntu na muntu. Sadisa dibundu ya nge, mpangi ya munu, na kubakula Yesu Kristo, nge na mutindu yina mpeve ya longo ke na kulongisila yandi. Si yandi me vwanda na raisonnement ya inza, ndwenga yandi me twadisa yandi samu na kuinterpréter mambu ya Nzambi, samu na kulakisa Yesu kele nani, bika na tuka bubu yayi na suka yayi, mpeve ya longo twadisa mayindu na mayindu, twadisa ndwenga ya muntu na muntu, samu na kubakula mambu ya nge yina ke pesaka moyo. O Tata Nzambi, ba ya nkaka, mambu ya Nzambi me kunata bawu même na lufwa ya mwela, samu na kukondwa kubakula yawu mbote mbote, mais bika mpeve ya longo kwiza twadisa na kusungika ndwenga ya muntu na muntu. Tata Nzambi, na manima, nge zaba bizitu, ba ya nkaka me zonza ti nga mbote kwandi mu kufwa. Ba ya nkaka ke na kutala ti kizingu ti par rapport na kimbevo, ba me kumaka kaka babantu ya kufwa. Ti yayi mu ke kaka muntu ya kufwa, inki diaka mu ke sala? Est-ce que kimbevo yayi lenda katuka diaka? Ba ya nkaka samu na ba difficulté ya mutindu na mutindu, kizingu ba ke na tala yawu diaka kiese ve, kaka ni désespoir, kaka ni manyongo, kaka ni biadi, kaka ni bidilu. Mais na suka yayi kwiza fulukisa bizingu ya babana ya nge, kwiza fulukisa bizingu ya bayina ke na kudila, ya kituka kiese. Bomba bayina ke na kudila, bayina ke na kunyonga, niakisa na fulukisa ba organe nyonso yina ke na banzutu ya babana ya nge. Yesu, ba ya nkaka, mama, bimbevo ba me kuzonza ti ya lenda niaka diaka ve. Ba ya nkaka ke na kuvingila kaka ni lufwa. Nge ke Nzambi ya moyo. Yesu Kristo, nge ke mfulukulu na moyo. Nge ke na lulendo ya kubalula kizingu ya muntu. Nge ke na lulendo ya kubalula. Ti bika ya vwandila mutindu yina. Fulukisa muntu na muntu na yina ke na kwamisa yandi. Désespoir, pesa espoir. Kiadi, pesa kiese. Yesu, nata mbongo la kulunga na nzila ya mfulukulu ya nge. Bika kimpeve na mambu yina me tadila kizingu ya kinsuni ya babana ya nge kufuluka na nkumbu ya nge Yesu Kristo. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto ke na kwenda kumanisa kilokola ya beto ya suka yayi. Ni matondo beto ke na kuvutula na beno nyonso, mpe na commission technique samu na nyonso. Beto ke kuyimbila kibuku mosi ya nzimbu na kutonda Tata Nzambi, na manima beto ke kanga lukutakanu ya beto. Wawu nsamu eto meni. Matondo Tata Nzambi, samu na kilokola yayi. Tatamana kuvwanda na dibundu ya nge, tatamana kudiata na muntu na muntu. Bika nkumbu ya nge kuzituswa na ndiatulu ya muntu na muntu, beto vwanda moyo samu na kukembisa nge. Ngeye Mfumu eto, ye Nzambi eto, ufweni kutambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasema bia bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala ye biasemwa. Amen. Amen. Bika kiyenge ya Nzambi yina me lutila nzayulu nyonso keba bantima ya beno mpe mabanza ya beno na kati na Kristo Yesu. Amen. Amen. Bampangi kati na Kristo, beto me manisa kilokola beto, kilumbu ya mbote na beno nyonso. Matondo.